Сфӕлдыстадон кусӕг йӕ архайдӕй, йӕ курдиаты хъомысӕй ӕндавы адӕймаджы зондахастыл, йӕ дунембарынадыл. Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у Республикӕ Хуссар Ирыстоны Фысджыты цӕдисы ӕмӕ Журналистты цӕдисы уӕнг, культурӕйы сгуыхт кусӕг, куысты ветеран, хӕлардзинады орденхӕссӕг, Джусойты Нафийы номыл дыккаг литературон премийы лауреат, журнал «Фидиуӕджы» прозӕйы хайады редактор Наниты Асиат. Ӕз тынг бирӕ уарзын Цхинвал. Никуы мӕ нот кӕны, фӕлӕ уӕддӕр иуыл тынгдӕр уарзын мӕ райгуырӕн къуым. Ленингоры районы Захъхъоры хъӕусоветы Цъиры хъӕу. Уым райгуырдтӕн, уым арвыстон мӕ сабибонтӕ. Райдиан скъола, Захъхъоры астӕуккаг скъола. Мӕ фыд уыди кадрон афицер, ӕфсӕддон лӕг уыди Сомихыстоны Ленинакъаны фӕци ахуыр, мӕ куыддӕр хӕст райдыдта, Стыр Фыдыбӕстон хӕст, афтӕ фыццаг ӕрсидтонтимӕ ацыд. Нӕхъӕн иу ссӕдзӕй фылдӕр ацыдысты, се рдӕг дӕр фӕстӕмӕ нал рыздӕхт. Захъорастӕггаг скъоламӕ цыдыстӕм иу авдмӕ 20 сывӕллоны, мӕ дзы фдӕсӕн фыдтӕ нӕ уыд. Мӕ мӕнӕн дӕр мӕ фыд ӕрцыд 45 азы кӕроны ӕрцыди, фӕлӕ уыди уӕззау цӕфтӕ. Мӕ фылдӕр йӕ бонтӕ ӕрвыста госпиталы. Абон дӕр ма мӕ цӕстытыл уайы цыдӕр бур фӕтӕн бинтӕй алы райсом дӕр бастой йӕ астӕу. Йӕ цӕфтӕ нӕ байгас сты. О, нӕ байгас сты, афтӕмӕй дыууӕ аз дӕр нӕ фӕцарди, афтӕмӕй амарди. Мӕ мадыл цыди 27 азы. Мӕ мад ӕрцыди 27 азы. Мӕ ус ӕртӕ сывӕллонимӕ фӕбадти абоны онг дӕр. Сывӕллӕттӕн дӕр цас сӕ бон уыд, уыйас ӕххуыс кодтой сӕ мад Машикойӕн. Асиат йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ кусын ахуыр уыд, йӕ цард афтӕ рауад. Астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ кусын райдыдта сӕ хъӕуы библиотекӕйы сӕргълӕууӕгӕй. Иу рӕстӕджы ахуырмӕ бацыд Тбилисы паддзахадон университеты экономикон факультеты фӕсаууоны ахуырмӕ. Йемӕ астӕуккаг скъолайы куы ахуыр кодтон Захъхъорады, тынг активон уыдтӕн. Ӕмбисонд у, уым нӕ коми афтӕ дзырдтой, Наниты, дам, кафын мӕм ахуырмӕ ничи ӕййафдзӕн. Уымӕ кафгӕ дӕр мӕ, заргӕ дӕр мӕ, предметон къордты дӕр мӕ, физкультура дӕр мӕ нӕ зонынц, фӕнды дӕр, кӕмдӕр олимпиадӕтӕ, фестивалтӕ айонг, мӕнӕ Цхинвалйонг дӕр ӕрхӕццӕ дӕн. Мин ардӕм куы рцыдтӕн, Афтӕ цӕй цы бакӕнӕм мӕ, дам, Советон Ирыстонмӕ, дам, кусынмӕ бацу. Мӕ уырдӕм бацыдтӕн иу дыууӕ азон бакуыстон. Стӕй мӕ уый фӕстӕ мыхуыры фӕдыл ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ уырдыгӕй редакцийы куыстон, афтӕмӕй Мӕскуыйы полиграфион институтмӕ фӕцӕуынмӕ. Мӕ уый та уыди чиныг рауадзыны хъуыддаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ стӕй паддзахадон рауагъдад Ирыстонмӕ раивтон. Мӕ уым фӕкуыстон 25 азы. Йе фӕстаг 13 азы та кусын журнал «Фидиуӕджы» редакцийы. Йӕ царды бал Хъодалаты Герсан абоны зындгонд поэт йӕхӕдӕг дӕр сидзӕрӕй схъомыл. Йе мкъайӕн алы хуызы дӕр йӕ къух рог кодта. Сӕ дыууӕ дӕр сфӕлдыстадон кусджытӕ кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ сын горӕты фылдӕр фадӕттӕ уыд фыссын ӕмӕ мыхуыр кӕнынӕн. Хъодалаты Герсан йӕ бӕрзонддзинад иу скъолайы ахуыр кодтам, иу аз мӕнӕ раздӕр ахуыр кодтам, ахуыр кодтам ӕй ахуыр куы фӕци, уӕд бацардыстӕм. Цард тох у. Ме знаг дӕр мӕгуыр цардыл ахуыр уыдтӕн. Мӕгуыр чызг уыдтӕн, Герсан дӕр сидзӕр лӕппу дзы мӕхӕдӕг дӕр уымӕн дӕр и фыд хӕст хадисӕг уыди, амарди мад, уый фӕстӕ амард. Фӕлӕ мӕнӕн уӕддӕр мӕ мад уыди. Мӕ мад ӕфсымӕр дӕр уыди, мӕ фыд дӕр уыди, фидар ус уыди, фидар. О, мӕ ам ӕххуырст хӕдзары цардыстӕм нырма. О, мӕ иу алы фӕззӕг дӕр мӕ мад колхозы машинӕ баххуырста мӕнӕн иу фӕззӕг хъӕлӕсдӕйттӕ уыди гӕнӕн иуырдӕм сӕ ласта. Ӕмӕ абоны онг дӕр 13 мӕ 20 азы иумӕ цӕрӕм. Ис нын цыппар сывӕллоны. 11 та уыдонӕн сты сӕ сывӕллӕттӕ. О, нӕ стыр хъӕздыгдзинад махмӕ дӕр ницы хъӕздыгдзинадӕй, нӕ чингуытӕ ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ. Адӕймагмӕ сфӕлдыстадон курдиат ӕрдзӕй куыннӕ уа, уӕд фыссӕг не суыдзӕнис. Асиатӕн йе сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта сывӕллӕттӕн уацмыстӕ фыссынӕй. Рауагъта сын цалдӕр чиныджы. Хицӕн уацмыстӕ йын хаст ӕрцыдысты скъолайы агъоммӕ кары сывӕллӕтты чингуытӕм дӕр. Иу хатт Герсан йӕхӕдӕг афтӕ, уым, дам, скъолайы газеты, къулы газеты, мӕ, дам, библиотекӕйы газеты цы радзырдтӕ мӕ хур фӕкодтаид, мӕхӕдӕг сын ныффыстон къулы газеты. Уыдон ма, дам, рад газетмӕ, дам, дисты ныммыхуыр кӕнӕм кӕнӕ журналмӕ, афтӕ. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъын, уыдон афтӕ дӕтгӕ не сты, ма сӕ хъуамӕ искӕмӕ фенын кӕнон, ӕртымбыл кӕнон мӕ сӕ фенын кӕнон искӕмӕн, уӕд та ма нӕ бӕззынц. Ӕмӕ Джиоты Катя сывӕллӕтты фыссӕг, журналист, тӕлмацгӕнӕг. Ӕз сӕ уымӕ фенын кодтон, мӕ мын уый загъта, хорз дам сты. Хо, райдайгӕ авторӕн уал хорз сты. Стӕй куыд бӕстӕ куыд цӕнц, афтӕ дӕхиуыл дӕр кусынӕн уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Хо, мӕ мӕ фыццаг радзырд ныммыхуыр 1965 азы фӕндзӕм номеры журнал «Фидиӕджы». Нӕуи сывӕллӕттӕн зындӕр фыссӕн у. Ирон афтӕ Горький сывӕллӕтты литературӕ хуыдта стыр паддзахад. Ма афтӕ сывӕллӕттӕн хъуамӕ фыссӕм, стыртӕн куыд фыссӕм, афтӕ ӕрмӕст хуыздӕр. Ӕрмӕст хуыздӕр. Ӕмӕ уый фӕстӕ райдыдтой радзырд радзырды фӕстӕ дӕр дзы нӕй гӕнӕн сфӕлдыстадон куыстыл. Уый сдзырдта дӕм дӕ зӕрдӕмӕ дын цыма рӕстӕг ӕрцыди, уӕд ын ӕндӕр гӕнӕн нӕ хъуамӕ ӕрцӕуай. О, чиныг чиныгы фӕдыл, уацау уацауы фӕдыл. О, мӕ цас фылдӕр архаймӕ кусӕг, уыйас, уыйас ӕй кусын тынгдӕр фӕнды. Цыдӕриддӕр мӕ сывӕллӕттӕн сывӕллӕттӕн радзырдтӕ фӕфыстон, уыдон иууылдӕр ист сты мӕ сывӕллоны бонтӕй. Иууылдӕр мӕ сывӕллоны бонтӕй ист сты. О, ис мын автобиографион уацау, уды хай хицӕн чиныгӕй рацыди, уый дӕр мӕхи цард у. Мӕ, мӕ дзы мӕ ӕвзӕр фӕлгонц нӕ рауадысты, ӕвзӕр фӕлгӕнцтӕ. Нӕхи, нӕхи цард у, фӕлӕ дзы бынтондӕр фыссӕджы фантази нӕ бахъуыди, афтӕ хорз рауадысты нӕ фӕлгӕнцтӕ. О, мӕ уымӕй дарддӕр цыдӕриддӕр ныммыхуыр кодтон мӕ ныффыстон, уыдон иууылдӕр сын цыдӕр бындур и, гыццыл зынг дзы хъуамӕ уа. Мӕстӕй йӕ алыварс уый уже дӕхи хъуыддаг у. О, цыдӕр зынг дзы хъуамӕ уа. Ерын мӕнӕ хӕсты тыххӕй гуырдзиаг-ирон хӕсты темӕйыл ӕз ныффыстон иу-дӕс радзырды. Мӕ радзырдтӕ уымӕн сты, мӕ мын сӕрибар рӕстӕг цъусимӕ радзырдтӕм уацаумӕ роман фыссынӕн хъӕуы бирӕ рӕстӕг, уым сау куыст бирӕ и. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ иуылдӕр афтӕ радзырды фӕлгӕтты бакодтон. Мӕсты иуылдӕр ӕцӕг хабӕрттӕ. Мӕхи цӕстӕй кӕ федтон, мӕхи хъусӕй кӕ фехъуыстон, ахӕм хабӕрттӕ. Иу дӕр дзы мӕнг ныхас нӕй. Ӕз гуырдзиагыл ницы рымысдзынӕн, ироныл ницы рымысдзынӕн. Цыдӕриддӕр дзы уыди, хӕуый ныффыстон, уыдон сты иуылдӕр раст хабӕрттӕ. Адӕймагӕн йӕ цӕрӕнбон, йӕ цӕрӕнбон йӕ кӕрон ничи зоны. Мӕ цалынмӕ цӕра лӕгмӕ йӕ зонд куса, ме къух куса, уӕдмӕ цӕуылдӕрты хъуыды кӕны, пълан кӕны, дзырд дӕр ыл нӕй. О, Ӕз дӕр мӕнӕ нӕ агъазы райдиан улӕфтытӕ куыд и хӕдзарадмӕ цыдӕр куыстытӕ уыди куыстӕй, мӕ куыстытӕ дӕр хӕдзармӕ хӕссын. О, ӕмӕ ӕвиппайдӕй Герсанӕн афтӕ зӕгъӕн, хъуамӕ роман ныффыссон. Зӕгъӕн, Ирм базӕронд дӕн. Уӕддӕр уӕ сывӕллӕттӕ сӕхи бар сты, циас рӕстӕг дӕр мын фылдӕр и. Хо, мӕ зӕгъын, иннӕтыл дӕр фӕсмон кӕнын, уацаутӕ чи уыдысты, уацаутӕ кӕны фыст, уыдон дӕр романы рмӕг уыди. Мӕнӕ радзырдты уацауты рмӕг уыди, бамбӕрстай? Мӕ мын физикон ӕгъдауӕй рӕстӕг нӕ уыди, тыххӕй мӕ тынг фӕсмон кӕнын мӕ хъуамӕ роман ныффыссон. Мӕ бахудти афтӕ, мӕ ныффысс чи дӕ нӕ уадзы, зӕгъ, хынджылӕг ма кӕм уыд, цӕг дын дзурын. О, уымӕ дӕм ныффысс тынг хорз. О, мӕ йӕ фыссын райдыдтон, куыд райдыдтон, Йе стӕгдар мӕхимӕ, йе стӕгдар олы ныффыстон, цӕмӕй райдиат цӕуыл фа, иу ӕхсӕзфондзыссӕдз фарсы у. Мӕ еныр мӕнӕ баулӕфон гыццыл цыдӕр хъуыддӕгтӕ мӕимӕ. Ӕрбацӕуӕн мӕ кӕрон ма кӕндзынӕн. Сфӕлдыстадон куыст кӕнынӕй дарддӕр ма Асиат у аудӕг ныййарӕг, бирӕ кӕстӕрты нана ӕмӕ Анна, къонайы хъармгӕнӕг. Ӕз уымӕй райгонд дӕн, мӕ сывӕллӕттӕ сты мӕхи хуызӕн сыгъдӕгзӕрдӕ. Мӕ хӕларзӕрдӕ, адӕмуарзаг, хиӕдтуарзаг. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр афтӕ дӕн. Ӕфсӕрмдзасты, гыццыл сывӕллонӕй дӕр ӕз ӕфсӕрм кӕнын. Хо, мӕ сӕ райгонд дӕн. Хо, мӕ хистӕр чызг фӕци Дзӕуджыхъӕуы университеты, афтӕ хуыйны физико-технический факультет. Хо, мӕ лӕппу ам нӕхимӕ институт фӕци историон факультет. Хансиат Мӕскуыйы Мӕскуыйы Ломоносовы номыл университеты журналистикӕйы факультет, уый фӕндзӕм къласӕй фӕстӕмӕ мыхуыр кодта, уыди Пионерская правда-тӕ, Комсомольская правда-тӕ, уымыты мыхуыр кодтой, тайӕд равзӕрста фӕндзӕм къласӕй фӕстӕмӕ. Хо, ӕмӕ сын алчидӕр йӕхицӕн кусы, кӕм кусынц, уым алчидӕр цӕсгомджынӕй кусы. Мӕнӕн Нафи афтӕ загъта, ды, дам, рамбылдтай. Ды, дам, рамбылдтай. Ӕз, дам, фӕтарстӕн, зӕгъын, дам, мыздӕй сывӕллӕтты цӕмӕй схъомыл кӕндзынӕн, цы сӕххӕрын кӕндзынӕн. Ма, дам, ды рамбылдтай. Ма йын, дам, азтӕ фӕстӕ раздӕхӕн нал, уӕдӕ, дам, ды цыппар сывӕллоны ӕмӕ, дам, уыцы сывӕллӕттӕн уӕдӕ схӕрын кӕнут. Ма, дам, азтӕ фӕстӕ раздӕхӕн нал, бӕргӕ ма, дам, фӕсмон кӕнын, фӕлӕ. Уымӕ гӕсгӕ дзурын, мӕ сывӕллӕттӕ мӕ мӕ чингуытӕ, уымӕн мӕ ӕхсӕнад тынг ӕгъатыр у. Академик уай, чи фӕнды дӕр куы уай, кӕддӕр куыннӕуал хъӕуай ӕхсӕнады, ничиуал дӕр фӕрсдзӕн. Ничиуал дӕр фӕрсдзӕн. Фӕлӕ дӕ алыварс дӕ хъӕбултӕм уыдоны хъӕбултӕ куы уыдоны хъӕуыс. Мӕ уымӕн ис стыр нысаниуӕг. Куыннӕ цы хӕзна, уӕдӕ уымӕй стырдӕр хӕзна ци. Ӕз мӕ царды фӕлтӕрддзинадӕй сарӕзтон ахӕм хатдзӕг: адӕймаджы исты аразын куы фӕнда, уӕд ӕхсӕв ӕмӕ бон 24 сахаты алкӕмӕ алцӕй фаг дӕр сты, фӕзӕгъы Асиат. Уӕддӕр ӕз сылгоймаг дӕн, мӕ сылгоймагӕн йӕхирдыгон куыстытӕй бирӕ. Мӕ уыдон, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр, уыдоны сывӕллӕттӕ дӕр, алкӕй дӕр сӕ хъӕуы мӕ хъармдзинад, мӕ рӕвдыд ныхас. О, мӕ уыдон дӕр цух нӕ уадзын, фӕлӕ ма мын цы сӕрибар рӕстӕг, уыдонӕй дӕр иу уысм дӕр дзӕгъӕлы нӕ сафын. Хъуамӕ дзы исты саразон, кӕнӕ ратӕлмац кӕнон, кӕнӕ ныффыссон, кӕнӕ бакӕсон. Афтӕ, афтӕ арӕзт у. Афтӕ дӕн советон дугӕй фӕстӕмӕ мӕ афтӕ аразын мӕ режим. Дзӕгъӕлы рӕстӕг сафын. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы адӕймагӕн дӕр зӕххыл ӕппындӕр ницы зынаргъ сӕрибар рӕстӕгӕй дарддӕр. Цӕмӕй адӕймаг исты сараза, уый тыххӕй хъӕуы сӕрибар рӕстӕг. О, мӕнӕн дӕр мӕ сӕрибар рӕстӕг кадавар у, фӕлӕ дзы уымӕй мӕхицӕй бузныг дӕн, иу уысм дӕр дзы дзӕгъӕлы никуы фесӕфтон. Мӕ Нафийы номыл преми хӕсса, уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ сывӕллӕттӕ мӕ мӕ чингуытӕ. Уыдон мын сты хъӕздыгдзинад мӕ хӕдзары.